Mamam thango. Buchua kanwi malai ani pri pri pri. Uri yaksi yaksi dadu yaksi. Download ni khe tongo, upload ni kwrwi. Hinkhe main ani khai upload si nango hinkhe ba. Khai sogwi thangkha ta. Pai hinkhe ama songwi tongo, babu khe yang test khai tongo. Barai ha? Ha? Return rwna bo rwthok liya. Ani mamamni dol no khai rwsi sui phrani rwkha. Hello everyone, lamsugo norokna ani YouTube channel o. Tini se sadung pao. Yang nai di chini obostha khai. Wifi kaimansi network maya muni kothor miya o wa kwtal kainai tanwi nai kaimani se haino hai net maya mane download ni khe tongo upload ni kwrwi hinkhe main ani khai upload si nango hinkhe ba upload ekdom kwrwi ekdom mane tu gwnang kaya 1 point highest wngkha hinkhe 1.86 rok ka uta hinkhe obono tabuk thik khailai tongo ani buprang khai. Agini internet guri rwo. Tabuk khe Birchandra phaising nahan rwjak. Tei sing khai Agartala phaising nahan rwkha mane Sonamura side phaising. Emni khe chini ganani network wngkhe gorji do masi maliya swkang kwtal kwtal rwphai phuru le mankha tabuk khe masi maliya. Khe yang khe amani thanti phrani rwjak tini se satung tongo hwnkhe ba rirok taman sui phrani rwpai khanai di eko. Taman phrani rwpaikha. Twi narwgwi mani twi bwngkha, tabuk motor mwthagwi rwgwna. Twi twngjak. Twi tongkha tini khe, tini se ekdom bwsakrok srang sio. Je eto din lagatar pura 2 sapta watwi rwmani. Ani mamamni dol no khai rwsi sui phrani rwkha. Hello hindi. Ha? Mai chakha de? Mai. Chakha de? Hi guys, tabuk khe chwng mamnung bai rokojak mamam bai no. Ha? Nwng gum hwnsinai? Ha? Bo khe ani mobile kwcham no naio. Ba, satungni mokol se phiyok maliya. Aswk khe satung tongkha. Miya bai tini khle. Miya aro vlog khainani time manjakya. Hingke tini khe direct ekdom phungni samung paiwi, mairok chapaiwi, akon paiwi nai twi kubui, puja rwpai akon paisi haino hai phaikha. Hingke tabuk khe diporni bagwi haino hai songnai guys, mairok songnai. Yang ani mamung khe mirik mani sadung rok haino kubo, sadung rok hai balrogwi thumjango. Biyang thangkha no? Kliyang sibla. Ani je sadung tongkha guys. Hey guys, tabuk khai phung ai kha do. Mairok se already moni thangjak angni. 6:30 bo buya kho, hwnkhe tabuk. Ani buprang khe rubber rana phaijak chini bagano. Khe call khlai sao muikhumu naphai di hinwi. Khe muikhumu rotoi nana thangwi tongo. Bwsao bag twi phai di hinwi barang khe ang. Etu cream twi phaijak kha ta. Phai maliya tabuk chadi chakna. Bwkha kotola o. Nodi nungkha nohorya sai maliya. Sadung tungwi phaisa kha teibo. Omo barsa iko oro. Sokpai tongkha. Tei bwrwi hin yang swkadi hin. Aram jatta guys. Eko nai di. Manwi rwkha. Omokhai kisa taja taja tongkho. Thampui, thampui, thampui bangmani. Tabuk khe halap nokhogra nang guys, eko nai di halap. Oro khe ani gamlang. Oi, oi, oi. Thampui wasuk khano. Yak to kolo ri chumjak yang khe ba. Mokhai sogwi thangkha ta. Eko nai di sokpai kwlai pai thangkha. No phai sokpai mani si mama bwsajak. No? Bwsajak, rira sumjaya tabuk se thwi bwsadrop. Hwnkhe chwng busuk muikhum kwbang mankha naile mama. Hello guys, chini nogo ama kon beraini phai tongo, twmani hwnkhe mama mphani sori hamya, norok to jotono sai mano, ani thangnai vlog o norok sai mankha na puila no ang samani. Khe tabuk ama bai babu phai tongo bwcham rina nainani bagwi. Khe ang wait khai tongo, gari khorang khna kintu gari nukya kho. Sok pai kha, chini nokni swi rok wngkhai borok kwtal nuk khai swngo. Mama, eko dadu phai kha dadu. Mamam thango, buchua kanwi malai ani phri phri phri. Uri yaksi yaksi dadu yaksi. Omo to. Tongthokjak sok abo. Oko bai bai bai. Bai. Are bapre, tongthokjak sok abo. Are ba. Tabuk khe ani Flipkart ni kaisa parcel phaimani, obono unboxing khaigrana hinwi norokno bo share khainai hinwi nai, unboxing khai tongo. Ani bwsai khe to thuthaini se bwchamya, bisma sajagwi nai, masa borok ma aswk rwo, masa borok ma tol rwi him rwo, him maya saichung. Hinkhe ang ring light order khaimani, motamoti jotono kaham sok phaikha do, siya hinkhe ba eko tabuk setup khai se sai mannai je manwi mungsa phaijakya hinwi nai. Hinkhe ang belai kheno bwkha dukhu nangkha ta. Ring light le sopaikha, oro mobile berajaknai maya. Bahai khe video khainai. Omo kaisa se mano. Oro bahai khe thepa sinai, oroni je mobile holder tong nai obo so sokpailiya. Return rwna bo rwthokliya. Hai khe se video rok ma khailai sinai ta. Omo khai yellow. Omo tai kaisa. Omo khai pura white no. Abo khlai ma bai baba chini nogo phaiwi mui songwi tongo iko. Twma mui hwnmani pun bahan, pun bahan hwnkhe ang chaya plus ani husband bo chaya. Haini bagwi tei bad baki khe chapai hwnkhe ama songwi tongo, babu khe ang test khai tongo. Barai ha? Ha? Barai ha? Gamno. Thoha? Oh. Mahlai kok tabuk garam masala rwna nai tongo pun bahan. Songo ta, chaya ang. Busu busu bai malainai belai kheno tongthokjakjak ani mamam bo, hwnkhe borok bo chengra thanglai tongo mamam bai iko, hwnkhe ama kon bo nogo kwrwi beraina thangjak ani buprangjwkni nogo, hwnkhe tinini ani vlog amsuk jora nongnai guys, malainai norok bai kwtal vlog o, so norok nai tongmani bagwi belai kheno hambai.